sir kebra troxy ningkan 1977 ningkan hala sot look at do tom hansi mi karbi pucot kechok che son lo aprang kechok che lo ituma MLA MP itum mathadam krang lo also karbi anglong kali along aprekta du ulang po bang mathadam dedet lama si lahi hello ilitum MLA MP sita MSC sita lo tek ser nai matha tek oni kamatha adang thetan nai pu iya thela hello hala so hut ilitum MLA tum ilitum MDC hala sige MDC pulo MDC tum CM tum kamatha angkang bihek lo lansi karbi anglong ar lo phanri che matha chot lo amar non ke Nagaland ke do akarbi Arunachal Pradesh ke do akarbi Meghalaya ar lo ke do akarbi pendak Assam ta thoi ke do akarbi tum han ke treatment da ka prek la hala tum han ke Assam adet Assam ang tan ke do tum han ke no anta mikir pu bom la athe ma la alope ke pe klar leder lang pe keng thu leder lang ke la pot lo la sinon itung ke claim nang ido non la dipu ke do hamren ke do ka ba karbiang long ke do tum han chelang chot ke chok chelo itu karbi ke do an bir the tha karbi ke do an tum han ke ilitum chelang nang po ilitum mithang adet bang ke nong anta cari long bom lo lapen non do bom ka cari thu bang ke lake BJP RSS tum si cari lo amar si non bang ke karbiang long autonomous council bang ke meaningless autonomous council bu si pinchong det lo athema 6 schedule pulo dake itum inglong aso do an aphan kerai kom je phan longle phelang aphan lapen articles 244A kapat chun je phan ajak kong ilitum long dolo sitame non kachari atum ke chok che kachari atum kapale dam de ajok meaningful autonomous council ke cheplang ning bang ke non ke meaningless autonomous council si pinchong det kupia thesi meaningless bu ke pudam lo pinia ni 100% tribal tum goreng over cycle long nei kacho claim kacho dam ajak kong ke long ning bang ke pini ke goreng over site tum long dum de pin lo bihar bepa itum claim dum long le pin lo han bang itum claim long le det lo lason thak si min nang an long le ajak kong ilitum long pini ave tang lo pio pen corporate sari deng company ari deng long le ajak kong dam tang lo laso ko sinil dum pulo tuliram rong hang kachari pon autonomous council lake meaningless autonomous council si pinchong det lasi APSLC jong si power bang lo pulo tangte nilitum la bang ke meaningful autonomous council nilum chewan tupo 100% itum ajakong goreng awar saiben chenglok longle ajakong halai hun itum restore tupo pachiru tupo nilitum claim tupo lahenlo nilitum kimang mo itum ke la February tarik nerkep arni ke me arni bus nitum hoklo la so arni ke me punitum ke hok bang lahenlo ilitum lo iru Samson Singh ingti amhang mate pirthei ka che arni lo la silitum pini la bang so arni bangke alang lipan pathi nang ko lapen alang lipan ilitum chekimo wek nangi lapen alang lipan ilitum ning do wek nangi la so teng bensi ilitum all party hills leader conference APSLC ilitum masar jai kathar pen jabonsi dak alang lipan ka chekimo amilur ilitum kai ponlo ilitum iru Samson ting jong si amhang thek thedet pirthei hachi chedet pusonte ilitum matha meme pini arni karbianglong a district mate karbianglong autonomous council anta avidechi mapusi ilitum matha athema lang like do ko joksi ilitum manang chi song pidin lo modern law arona teng pen alang litum pan autonomous district council mate district council itum hanang wan pilo la selang lipan kachuro to ilitum pajudun e lapen alang lipan itum kai kita me ilitum purkemo pen mathasi alang lipan ning doning yad doning bosipini milur pen aman pi pen ilitum ingthur ponlo alang lipan aman ki piya pan ase itum dak west karbianglong tame itum non ke dak council dolo kadi asi pinia son ke council asai hem tum pensi claim pon si rat phan hang si ingthur poneng apodlo tame pini tum dak mangke hek pon long le delo iru Samson Singh tie phan ka chikimo pu katalon labang so amai bang kanil tum west karbianglong ke hek pon long le delo asi ningduk lo sitame nilitum mathalo lake itum tini ponune lapen lake itum kai ki tame chikimo werne lal